Nyob zoo na, hnub no yuav los kho lub tsheb, lub no yog Vigo yom. Lub no yog cov neeg khe di na, lub no yog a kas cag xaj heev lub no na. Lub no ces muab hle saib los lawv rau cov ven tsis yog nws cov na. Xam mas muaj txog ib lub uas xij muaj txog ob lub peb lub ven li. Lub tsheb no a kas cag xaj heev. Ces lub qhab kuj lam caij li no tau li peb hlis no lawm, ib yam lub qhab kho tag tsis laib, kho tag tsis laib. Ces kuj yog coj tuaj na, lub no lub qhab kho txawv kheem tuaj, kho tas ntau, ib yam lub qhab tas nyiaj ntau heev lawm tsis laib yom. Ces kuj muaj neeg neb nam tuaj na lub no na. Lub no no ces plaub lub xij xam mas muaj yog uas cuaj lub ven na, lawv sib hoo yom, ob lub ob lub lawv muab tsis yog cov nws cov na yom, cov ven nyias nyias rau na, ces hoo ces tsis laib na. Ces muab kuaj los nws xij ntau dhau na. Lub no, lub tsheb no yuav tau pab yog uas xij peb lub, ib lub xeem txawj, lub uas xeem txawj saum hau, saum uas xij tuag na. Lub no xij ntau thiab, pab tag nrho peb lub. Ces qhov no muab tiv ces kuj yog nrov zoo thiab. Lub no ces kuj yog tias phob tsaus pais lub no na yom. Ces kuj yog tias lub no keb a kas huv xij na. Ces kho tsheb ces peb kho li no xwb yom. Yog tias leej twg nyiam thiab no los